Kalua lah, Nur. Yo. Tadi ma, eh? Nak ado pi hunting lah. Pi hunting ka ma, pi hunting? Ateh puncak gunuang tu nah. Puncak gunuang tu? Iyo. Duduak lu, eh. Di. Apo main lai gunuang, eh? Tantu dah kok, pi hunting kok ka sinan nan kalah-kalah lo, ado nan anak gadih kini tu, ha. Iyo, nak, ah. Lah anak gadih kini, nak, ah. Hunting, hunting ni kancak-kancak, Iyo. Bantuak tu tak biaso-biaso mah ro. Eh, ancak mungkin, deh. Iyo. Tak kalah, awak dek, eh, doh. Lah, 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 lah. Iyo, di. Lah. Siapo tu, i? Yo, bajalan ka dakek, nak? Balanak, iyo, kalau kau puncak gunuang kaki. Iyo, kok lai bungo-bungo ancak ko apo? Kini sambuah bungo nan janda bolong, nan janda apo, nyo sambuah bungo kini ko. Ameh awak tu urang. Kok si Nur janda apo namonyo ko? Nur janda anak jaleh. Oh. Tersinggung, tersinggung pe perasaan Nur, seh. Apo janda bolong lo? Janda bolong. Bolong teh. Diakui nyo, yo. Oi, lai janda gatal nyo. Sapo, sapo bantuak ndak ka jando, ndak do, ndak ka jando urang surang-surang doh. Janda gatal nyo. Yo. Janda bolong, janda gatal kan taleh ndak? Memang iyo taleh ni tu, ah, tu ko contoh barang apo? Wah, ko janda nyo, wah. Janda kembang doh. Janda apo lah, wah? Janda kembang. Janda kembang. Ah, kambang, apo nan kambang? Daunnyo kembang. Ah, tu teh. Ah, janda gatal nyo. Iyo. Ah, sibuk, eh. Pi panjek batang sawit, eh. Kok lai sakik, eh, dijadiannyo bungo dek urang kini tu lah, eh, lah. Lah. Eh, angek lah, ah. Iyo, gerah, Nur. Panas. Nur tak suko, Nur panas. Kalau gaya kan, dia masuk kan. Masuk gaya Nur banyak, kan? Tege. Baju Nur, Nur bali impor dari Korea nyo, tapi bali di Pasateh tingginyo. Bakaridit ndak? Hah? Karidit. Oh, utang tu Nur ko. Untuang ambo paja Nur laluan, ah. Nur kecekan, tapi Nur pulang bisuak dari apo nyo, janji Nur sasanjo ari bisuak, asa amuah utang, Nur amuah men Nur nyo. Nur kecekan, sasanjo ari Nur antaan. Iyo nyo. Nur agiahan barang. Kicuah mah lah, eh, banyak kicuah mah lah, eh. Ndak Nur bai-bai, yo? Iyo lah. Wak aduak mah lah jo apo ni nyo, yo? Iyo, jo nan apo tu, eh? Itu teh. Baju En rancak lo warna, eh? Iyo, di ma En bali? Ka kawan En Angel tu, ha. Oh, Angel. Iyo, nak ka sia? Adele. Angel teh doh. Itu teh. Kalau kan kicuah namo Angel kecek, eh. Paja banyak gaya doh. Paja mungkin di karancaan mungkin, iyo, ah. Kajo mangecek panjang kajo inyo. Bara En bali ro? Iko. Kau lah bana lah. Bautang. Bautang lo, En. Iyo. Lah, En alua lo, En. Lah. Awak yo. Bisuak siapo lah awak alua, leh? Sia? Ice ka dek ka Iruna. Baju ancak-ancak pak den Nur sinan. Yo cadiak nak muah den alua ko doh. Nur tompa Nur iko ka iko main syuting pak den Nur ah. Ah, tu bisuak Nur bali tompa lah Nur leh nak ngecek lai di larian anjiang. Digungguang lai en, eh, lah payah, lah Nur buru anjiang ni nah, En. Dikecek ni godok ndak? Babau nak buntukai, buntukai. Kemana kita jalan ni, Bang? Hah? Kemana kita jalan ni? Jalan ke pelaminan. Di mana pemandangan yang bagus ini, Bang? Nah, nah, di sambak nah, nah. Iya. Iya. Malah. Lah. Ko manga urang siko? Eh, tadi ba, teh? 500. 500 urang. Mancari talua. Mancari talua. Mancari talua. So atlet nah gaya teh. Eh, iyo. Talua apo teh cari? Hah? Talua. Talua. Iyo, talua hantu. Oh, talua. Teh, kini bisnis talua teh jadi bana. Iyo. Talua anso kan, teh goreng. Kaba kocok. Kaba kocok malah. Ayolah, Teh. Ah, ba, bila minum teh talua kan, ba, ka teh. Jadi, jadi, jadi. Eh, kalau si Nur kan, anso deh nyo ko. Nur biati, Nur kalau talua ka talua nin, Teh. Acok Nur, apo, Nur kocokan talua anso nin. Ya? Anso kocokan. Iyo. Di sampai karaoke tu, lai karaoke tu. Eh, lai. Lai, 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 tek, tek, lah. Iyo. Di ma, Teh? Di Pasar Baa, Pasar Baa. Lai karaoke. Apo menu e, Teh? Eh, menu e, apo mintak menu? Itu mintak anso, mintak anso. Nasi goreng, nasi goreng. Iyo, nak baa ajo promo, Teh, kali nak, ah. Nasi, apo, nasi sup. Nasi sup. Nasi sup ni tiok ari lai, Ro? Tiok hari mambuek. Nur, kalau singgah Nur sinan, suak, Nur lakuan, suak. Gratis pertamo. Eh, apo ya, Teh, ya? Aman tu, aman. Aman, iyo. Ko anak-anak awak je nyo. Iyo. Beko tibo di talua, tampek talua ni, Tek. Casan tiap pe, Tek. Jadi, jadi. Iyo, beko apo ni, Tek? Iyo, iyo. Lah, kami pergi lah, ya. Ya, Tek. Tek. Dah. Dah. Lah gaya etek ni ko, En. Baa? Oh, manggaya, eh. Sarawa nampak dek En. Tapi ratak di kue. Tapi nyo makan keripik anso nye. Iyo, bisnis sajak dulu di dunia pertaluan, En. Oh. Bisuak lah main nak sampai etek ni. Heeh. Etek rancak dak? Rancak, iyo teh rancak. Tapi karancaan iyo lo nampak dek Nur. Ti karancaan, dek Nur caliak, eh. Iyo. Apa, badak, apo tu? Apo nan dipakai ko? Pantu dah. Pantu apo? Bacilopong, bacilopong, bantu badak apo? Bantu kanai si ayam mayak, bantu Pak Nur. Wak yang nan situ lek tenso, wak cidok tenso. En, kapo isuak ko ka tampek etek kan, ah. Atu aniang-aniang meh, En, dih. Pai En ka lakang, cilokan tiak talua etek anso, weh, maha bali tu, En. Jadi, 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 jadi. En. Weh, bisuak pai nok ka rumah etek ni nah, eh. Ka kadai etek ko ni nah. Bialah En mangkok-ngkok ni lakang, En cilok talua etek anso, eh, do. Iyo, Nur, lamak deh, Nur, talua etek anso. Kadang-kadang, eh, jati bana, Nur, babuih-buih amat tu, eh. En lah panah, bila kami ngicok, En, batua ko En cilok, En kakan, ah, talua etek anso, eh, mandi. Ah, tu teh. Di corona, ah. Oh, wak bao pulang. Kok dapek mancilok duo, cilok duo di En. Surang wak, ya? Cek surang wak. Jadi. Ya, malah urang ni bisuak cari lelek ni, Ro. Iyo. Etek lah baa ge deh, Ro, tahunan lah baa ge deh. Lah baa deh, Ro. Elok eh ni, Ro. Etek sangaik elok eh, Ro. Elok dia. Jauah sampai anting wak deh, En? Dakek ni lah, eh. Ha? Dakek. Eh, ka malam di karaoke kan lah. Karaoke? Iyo. Ih, sampai etek tu lah. Ado nan lai tu, pitih ndak ado tu, sia urang ka laku tu, yo. Bisa mintak, bisa mintak pitih untuak bali rokok, eh. Baru ka mintak lai, yo. Rokok lai, api ndak ado tu, kama isi api, yo. Urang ado dulu tu. Oi, tu eman tu, ah. Eh, tak, ih, ih. Bang, tapi yang awak. Ko bana. Kokonyo tanam nyo. Api ni warna rokok, ado api catuih ni leli nyo. Oh, kadang itu yang, oh, itu deh. Rokok nah, ado kama ka pi, ka pitih tu. Kalau urang nyo, tu bali rokok, eh. Kalau urang pun kadang, lai yo kadang pun boleh, eh. Lai je nan gadang budak tu deh, dah. Lai jo gadang budak tu deh, umai, liak. Mak lah kan, tahu kan kecil. Eh. Tanya kan kecil, bang. Duduk-duduk sekolah. Mati lele mah. Kalau kau lu. Nunggu-nunggu urang apo tu nyo, urang lalu ka bapalak tu. Ado pikir. Eh, lai tampek ciek, Mak. Di ma tu, kan? Tampek banyak pi main, ndak, pi main ni, pi duit. Oh, takuik, takuik. Yo. Pi balakang, Mak. Ah, iyolah, keno lah. Wah, caliak kan. Kok ino apo? Jauah lagi ni, Bang. Dak, dakek siko lah. Yo, dekat. Pasti, Bang, malam ni, kan? Pasti. Bilo dek pulang? Kemaren. Kemaren? Pulang. Masih jauah lagi ni, Bang? Ndak, dakek siko lah. Oh. Yo, dakek. Sebentar lagi tibo lah. Sampai di mana? Hah? Ndak, dakek siko lah. Oh, iya, iya. Sebentar lagi tibo lah. Apa nama tempatnya, Bang? Siko? Siko Pulau Banda namo tampek yo, Diak. Oh, Pulau Banda. Jauah lagi ni, Bang? Ndak dakek sikolah. Ancak manahan di samak menyo. Samak tu apo, Bang? Samak kayak rumput-rumput banyak-banyak itu ah. Kan banyak rumput itu. Iya. Paja bingung, den pi taciiknyo. Ambiak ja. Ni pitih dak? Kalau uang aman, Bang. Bang ndak ado pitih dak? Nggak ada uang pun kok. Masalah urang nan manggaleh banyak lalu siko. Oh iya, Bang. Bang, Bang mayang se. Tunggu sebentar, Dek. Ah, ke mana, Bang? Bang ka sinan sebentar dulu, ah. Oh, iya, iya. Ya. Memang sejuk di siko ya, En, ya? Iyo, adem. Adem, dingin. Batang kayu banyak. Batang kayu banyak. Batang pinang, batang cubadak. Iya. Ada batang apa namanya ini? Jambu monyet. Jambu monyet. Ada langsat. Abah tahu ada selfie lah dulu lah. Iya. Ancak awak kiro yo, En. Iyo. Kanyih ni bantuaknyo urang. Tu apa di atas tu? Oh, itu berbuah dia namanya itu. Beruk, beruk. Beruk itu. Kara. Baruaknyo urang awak, yo, En, ah. Tapi dek awak lah acok-acok dari kota, jadi awak harus tu, bahasa awak tu harus dikotak-kotakan saketek kan. Atau kalau baruak tu jadi beruk. Beruk, iyo. Hah? En, sudah ado anak gadih di situ, En. Ayolah. Oke doh. Situ kita, yuk. Yuk. Malah bahasa Indonesia ya kancak mu, En. Sadang galau, En, nak? Kadang sak muntah Nur mendengar En bahasa Indonesia ni, Iyo. Tapi Nur suka. Suka Nur. Kalau gaduah-gaduah jadi lah. Baiklah, En. Baiklah. Lah, gaduah pajawab pangan, eh. Keroyok, eh. Wah, minta lah pitih, eh. Wah, ambiak ape, ape. Wah, ambiak untuk pambayar utang, kok, baju, iyo, eh. Iyo, iyo. Oi. Manga ko siko? Hah? Manga ko siko? Oh, enggak, nungguin teman tadi, Teh. Teman siapa? Ada abang tadi. Ngapain di sini? Dia ke, apa namanya tadi tu? Manga dia tacirik? Nggak tahu. Dia ke apa, ke situ dia tadi, ya? Oh, iya. Tacirik dia tu. Batembak ka tapen lah. Eh, lah makan? Alun. Makanlah, bia lai cirik, En. Mete kau siko lah. Ah, untuk apa sama, Teh? Paralu. Pareso lah saku, eh. Pitih, pitih, pitih. Nggak ada uang, Bun, Teh. Nggak ada. Aku ini orang kaya, jadi kau harus kasih. Uang aku di ATM taruhnya. Wah, ATM tadi berapa pinnya? Pinnya 242526. Iya. Maniru-niru ATM den lo pajauah ko. 2425, kok kicuah eh, nya, orang mungkin. Iya, serius, Abang. Eh, oi. Dah manga ko? Buka-buka sawah siko. Manggalicik-galicik sawah, eh, apa je? Pi tacirik kan dia. Udah, di ma tacirik tu? Tas nan dia pelan-pelan dia kaisi aja pui kuenya ko. Kalian panganga gebetan, eh? Ada mangan-mangan dah, Pak, dia. Gebetan ko? Iya. Indak jo Nur leh. Kena dengan tuo busuak ah. Busuak, bau nan lah ko. Saseksi ko kawan nan kecek busuak. Caliak ko, sarancak ko. Ha, nak mungkin iko caliak biaso-biaso menyo. Iyo, iyolah, abuak Nur panjang. Rancak kan, arum abuak, ah. Kutu teh mangabang siko ah. Kutu di ma kutu? Carilah ko, ko lai kutu ah. Iyo, teh, Ko indak, eh. Iyo, teh. Ko banyak. Ma, En. Ambiak, En, tindih, En, tindih, En. Oh. Sancak lu teh, ha. Ngapain, Bang? Ngapain lah, Abang dan Teh girang? Bagus pergi aja dulu. Eh, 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 eh. Oi, oi, kama lu? Ka ado paja den, Dul. Ah, ah. Ka ado paja, paja di kapuik indak. Iyo, kapuik. Agiah malah ke, eh. Panau basusun, eh. Iyo. Nampak den Nur cako. Eh, pas mambuka, mapopo sawah, eh. Panau basusun, eh. Bakuok tentang ko dah manggapai kan di paja nan. Kuok, eh, basusun, En. Iyo, ka ado dah. Pandai lah ngecek. Abuak Nur sancak lagi kecek bakutu, En. Padahal iyo so menolak lah, enak. Iyo. Bantuak pas-pasan, ya. Itu. Ha, sancak wak buek Nur, En. Iyo. Dulu iyo banyak talua kutu, En, talua kutu, En. Kutu banyak. Nur smoting di tampek Ina salon, En. Oh, iyo, iyo ancak smoting, eh, doh. Anguih kutu ni malah latui jo talua, En. Paja no sok lo gaya, En, nak. Iyo. Tampang pas-pasan nyo sok lo gaya. Ndak ado urang, apo rumah pacar weh dah. Urang duduak kai. Preman-preman bacewek eh, ado dah. Apo tu nyo dah? Lai lah, di ma biaso dah tampek? Kati dia lu mungko kan nyo dah. Ah, awak caliak je. Takok lai basobok ko nak. Iyolah, lai ti dia mah. Apo ti, ah? Bisuak makan bali rokok ko dapek ti dia. Takana di ma dapek mak tu, dah jaleh lah. Kau bali tu kan. Di Arab bali tu. Eh, jauah lu pi bali jatuah ko yo. Tu, kau ngan tu nang garo campak miang. Ndak, cik piti lu, kau pek bali rokok aja. Oleh preman, Ndak, kau nak amuah preman nang garo. Tokok ang ka pulo bajalan kau, tu ka tangah. Silap jatuah lah takuik je ko. Iyolah. Sanggup tu dek kanai tokok ang yo. Apo lai preman nan anak. Tokok tu lah mano, pajayang. Ai, preman duo siko. Oke, eh. Oke, jam ah. Tanang, tanang lah kan. Mari lah, Bang. Ado duduak-duduak ni siko, Bang. Oh, duduak-duduak kan yo. Ado pitih? Pitih? Yo. Mano ado, Bang, ado? Pitih, bukan nak guno, ndak bisa, ndak bisa, ndak bisa, sabuik ando pitih, nyo pitih. Ado pitih ndak? Bara, Bang? Saikhlas sebenarnyo? Ndak ado saikhlas, ndak ado, eh, kaluar, kaluar tu, eh. Iko nak minta-minta sumbang kiro ko. Ko, Bang. Iko apo repek dia? Itulah labiah bali bakso bakar tadi tu, Bang. Tu tatingga, eh. Jadi apo nan lai dia? An cuman punya senyuman, Bang. Oh, eh. Jadi bana dia senyuman dia dah. Ah, apo pulo yo ambiak nanti, eh, ndak ado lai je lai ko. Biaso umurnyo ko. Biaso siko lu, biaso siko. Oh, lai je leh, banyak je leh. Iko untuak ongkos ka pulang maningga tu, Bang. Ndak ado, Bro. Kalau lagi seduai, ndak ado, Bro. Ndak ado, Bro. Lagi seduai pado wak bentuk kok itu liak. Gadang panabuan Bang ni, yo. Oh. Lah, lah, lah. Oi, agiah lai kacik anak. Ndak ado tingga, Bang. Ndak ado tingga, oi, ka pulangnyo. Yo, mati tu, ah. Mati, Bang. Ah. Dadah. Dadah. Dadah, Bang. Manga dadah tu paja tu? Ya, kan dia dadah pula sama Abang tu. Hah? Kan dia dadah pula tadi tu. Babi paja tu, tapi tiram dia cewek dia gaduah lah. Alah, terus nah dadah lah. Yo. Sia lai, Mak? Aduh, maleh. Oh, lai. 24.000, ha. Cari lokasi nan lain tak, jadi leh. Lah. Kok lai ko memang banyak sinan ko. Kok jaleh main bola nyo, ah. Ah, duo siko lu. Kok jaleh main bola nyo, ah. Memang bola nan, ambiak bola lah. Oh, pacah bola yo. Ndak ado bola tu, Mak. Apo main tak tagak main tu lah lalu tu. Yo, di tengah gawang ko. Oh, bola. Tigo pasang tu caliak, eh, Mak. Tigo pasang tu, eh. Oh, main duo, duo. Kati kan malah kayu tu nah. Eh, talai tu kan, nah. Ini titik tu, Mak. Waduh. Ini, Pak. Kalau perut nasi memang berbuah. Banyak titik tu. Api buah. Duo pi. Lamo tu paja tagunduang ko. Tunggu tak, En. Apo nan balangiak cako? Apo? Lamo tu paja tabunduang ko. Labiah jatuah angik ah. Apo ni langiak paja cako ko? Gati En makan, bijo salak gati En nyo. Ajan malah duo kali ajan putuih tu nyo. Lamo lai, Nur. Tunggu ntak, En. Sakabuang lai. Alun lai kareh, En. Bara buah ka makan kapunduang cako, Nur? Madeko bana lamo, eh. Tunggu ntak, En. Sasoe nyo, En. Diagiah dek urang mubazir ibo, Nur. Tunggu, cah. Mangecek-mangecek, eh, namo kalua ciek dah, doh, En. Balak buncik tu jauah, apo dari langik ni cako ko? Langik ambangkai cako mungkin yo ko. Eh, jauah den kanyo, Nur. Iyo, En, jauah-jauah lah, Ken. Sakabuang lai nyo, En. Ampia sudah, En. Bumbangkai buncik pajauah. Talok den apo ni dah. Tapo ni langik ni, tapo ni langik ni cako. En. Oi. Lah sudah. Lah, apo i? Jo apo pui cik ko? Jo daun-daun paku menyo, En. Bumbung katiak tangan Nur. Yo mutah yang bau nan tu. Saba meh lah, En. Pangan tu, Li. Manyakang tu ko, En. Tu ko. Apo yo ka isiak tu nah? Sumbek yo ka isiak tu nah. Ndak, bisuak, En. Apo anu makan tu ko? Kapunduang. Di karang, di kapunduang berarti dia. Ondeh, En. Gadang kapalo En kalua. Lanteh ibu ya. Nasi ibu, Mak. Rokok lu ni lah. Waduh. Yang aja bunduang Nur se, En. Apo nan balancuan bisuak, hati-hati lah malangik anu dia. Bialah bisuak nan makan kapunduang, En. Pitih, Mak. Sia pajauah, En? Pitih, pitih. Entah, lalu suruh dia pajauah. Sia? Pitih, pitih, sia minta pitih ka jamaah. Kami, kolokasi kami harus mambayia siko. Mangan nampak di yang di sinan lah dapek ketek ah. Parkir indak, rokok Honda ke indak, kamari baoto indak. Uang keamanan, ketek manga siko, manga di siko, tacigik. Oh, iyo, busuak kami pi hunting. Bau lah ko. Iko, iko lokasi kami harus mambayia siko. Bara mambayia dah? Bara lai pitih etek ni lah. Sapo 20 ribu, 20 ribu. Pareman-pareman kan ado cando. Pareman-pareman ko sabiah di lihianyo pareman lo nyo. Iyo, iko tasabiah ko sabagai, pareman ko batato, batato, batato sampai ka talua-talua ka kaki. Iyo, batato, Nur. Batato, he, En. Woi, gadang teh catuih ang ko. Woi, gai jo nan gadang budak ko lewat teh. Pitih lah, pitih, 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 keluar lah pitih. Pitih kami. Wajah malah ibo ado. Oh, pitih banyak aja. Iyo. Pitih. Aku Woi, dek batato yo, En. Iyo, Kak. Pitih, pitih, pitih. Nur, En. Ha. Ko nak sakik paruik. Tunggu dulu, mangecek dulu. Aku. Tagah dek bunduang. Apo punyo kalau ndak kain Nur agiah kiro. Ndak baa kiro, badompang. Jan mangecek jo tek le, pitih mah, pitih, pitih. Ya, puih ni ka apo, kan? Ikhlas tek ko, ai. Lancuan lah dek pitih mu ibu nen. 10 ribu ah, tek ko. Langik ambiak lah. Langik ambiak lah. Pitih itu nak sabarapa dek wak nak. Iyo. Bisuak mintak ka liak yo. Ko ikhlas tek ko nyo nak. Balantiang lah angken leh. Bakiro lah kalian angken. Untuang lah Nur apuih-apuihan ka ikua Nur cako. Pitih nen. Dari bau nen, bau nen. Nur, eh. Nur tagah dek tato men cako. Suik bunduang Nur. Aja, basukur jo, pado tabunduang panjang mah jo. Untuang mu ibunyo kecil dek wak baru nak. Iyo, tu teh. Sakali aponyo. Ilang sakali paruik. Cubo pajaso lagi 30 leh. Iyo. Mak lagi kan, Ero? Awak lo malak liak awak mintak pitih utang liak ke. Kan batuka ro. Iyo, iyo. Atau su. Lah, lah. Bun a, bun ego, bun bangkai, bun Nur. Bun, nak baa ge ro. Bun bunduang apo namo ego? Tapon di langik paja ceko. Nak baa ge ro. Iyo, teh babaun, katiak baun nyo. Mutah, ndeh, mutah kayak, ndeh. Bia nak ka mati, lah paja nah. Nak dibau nan. Lah bau bunduang Nur. Nur surang bau nan bunduang Nur, meh pingsan Nur seh. En, tunggu, En. Aden ni ketek tadi numpaso busuak, Mak. Bunci pun. Iyo, teh. Paso busuak. Untuang ah, capek jo diagiah, yo. Leh, kan lai jo diagiah, nak. 10 ribu, 10 ribu. Alah, jarang. Hah? Oh, ko paja tadi, Mak. Wah. Iyo, iyo. Nah, itu, Mak. Itu pun ndak ko, Mak. Mancari pitih tu enak. Dia nak dorong. Wah. Tu bilang lu siko dek kami banyak dapek pitih, yo, kami balian pitih bilang. Boleh duit dulu, Mak, nak? Ada lah, ada lah. Sampai deh, nak? Elok nak kalian tu, nak? Mantap ni, ciliak. Kalian, meh, anggai deh. Babos, babos. Oh, ya. Lo, lagi lah, ciliak. Tabang budi. Ah, sambal lah. Kau kasih banyak ni. Kau pai ka jo den nak? Iya. Cian, dia ngalekang apo lah? Nur, basuah lai kaki dulu lah. Aia lai lah. Iyalah. Kon kalera pun. Nur, basuah ikua Nur lah. Ah. Jadi basuah lah tangannyo. Wah, basuah tangan dah. Beko di uang dari samu lah. Nah, ado bau nyo, Len. Bau nyo, Len. Ndak bau nyo, Len. Itu toh, Nur makan kapunduang, En. Lah pulang awak lai lah, En. Lah. Lah, lah, taolok lo bunduang Nur liak ah. Kaja lah capek pulang. Capek lah, En. Beko, kanai palak lo sari lai di paja ladian ko. Jangan lupa like, comment, and subscribe.